Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Михаил Бабич АВС электрокомпанире Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра пулчӗ. Паян вӑл Атӑлҫири ҫамрӑксен канашӗпе те тӗл пуласшӑн. Токарь, электрик, повар. Ӗҫ профессийӗсен пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Шупашкарта ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ малалла пырать. Шӑнкӑртамра ӗҫлеме пултаракан ҫынсенчен ҫурри предпринимательсем, сутуҫӑсен ҫӗршывӗ теҫҫӗ ку ял пирки. Малашне унта агропарк тума палӑртнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем Чулхулара тӗл пулчӗҫ. Вӗсен ыйтӑвӗсене федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич хуравларӗ. 3 сехете яхӑн тӑсӑлнӑ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакансене кӑсӑклантаракан тӗп ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Михаил Бабич Раҫҫейре халӗ тӑнӑҫ пурнӑҫа сыхласа хӑварасси тӗп вырӑнта пулнине пӗлтерчӗ. Чи пӗрремӗш ыйту регионти каналсемпе ҫыхӑнчӗ. Ӑна Тутарстан телерадиокомпанийӗн ертӳҫи Ильшат Аминов пачӗ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн регионти каналсен хӑйсен тӗллӗн аталанса ӗҫлемелле. Раҫҫейри 20 тӗп канал кӑна кашни хулапа яла кӗме пултарать. Вӗсен шутӗнче пӗрремӗш Раҫҫей, культура тата ытти каналсем. Регионти каналсем вара иккӗмӗш мультиплекса кӗме ӗмӗтленнӗ пулин те унта лекеймен. Унта РЕН-ТВ тата ытти канмалли каналсене кӗртнӗ. Шел пулин те регионти каналсем цифра шайне кӗрейменнипе наци каналӗсене кашни ял-салара курма май ҫук. Саккун тӑрӑх, вӗсен хӑйсен вӑйӗпе аталанса ӗҫлемелле. Ҫавна май виҫҫӗмӗш мультиплекс пулассипе пулмасси кӑсӑклантарать регион каналӗсене. Михаил Бабич ку ыйтупа ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗнчен импорта хамӑр тӑрӑхри таварпа улӑштарасси, аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен филиалӗсене хупни, Чӑваш Енре вӗсем пиллӗк, тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттересси пирки, Санкцисене пула Ҫӗнӗ ҫул тӗлне тавар хакӗсем улшӑнасси пирки те ыйтрӗҫ. Михаил Бабич ку ыйтусене сӑнаса тӑнине, Европа санкцийӗсем хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑхне аталанма май панине пӗлтерчӗ. Пресс-конференцие пӗтӗмлетнӗ май массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине, ҫакӑн пек тӗлпулусене час-часах ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Паян вара Михаил Бабич хӑй Шупашкара ҫитрӗ. Ӗҫ кунне вӑл ВНИР предприятирен пуҫларӗ. Унӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. ВНИР – республикӑра чи малта пыракан наукӑпа производство предприятийӗ. Завод паянхи куна ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Кризиса пӑхмасӑрах унӑн производство калӑпӑшӗ кунсеренех ӳсет. Кунта электроэнергетика тытӑмӗ валли тӗрлӗ тӗпчеврен тытӑнса хатӗр продукци туса кӑларичченех ӗҫлеҫҫӗ. Тӗнче шайне ҫитерес тӗллевпе технологие ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Продукци тӗнче стандартне тивӗҫтерет. Предприяти реле хатӗрӗсене туса кӑларас тата тупӑшлӑ вырнаҫтарас енӗпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассипе те кӑтартусем лайӑх. Михаил Бабич тупӑшлӑ ӗҫлес тесен ҫӗршыври пысӑк компанисемпе килӗштерсе ӗҫлеме сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион пуҫлӑхӗсем коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене кӗркуннехи-хӗллехи тапхӑра хатӗрлесси, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасем валли ҫурт-йӗр тӑвасси ҫинчен калаҫма палӑртнӑ. Тин ҫеҫ авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарассипе канашлу иртрӗ. Унта Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис та хутшӑнчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра. Чиновника ҫамрӑксемшӗн тӗрлӗ хут ҫырса яш-кӗрӗме мӗн кирлине пӗлнӗ пек туйӑнать. Ку тӗрӗс мар. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелле пирӗн. Шӑп ҫулталӑк каялла Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ҫак сӑмахсене каланӑччӗ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен канашне туса хума йышӑннӑччӗ. Унта регионсенчи ҫамрӑксен правительствисемпе парламенчӗсен ертӳҫисем, студентсемпе професси организацийӗсен хастарӗсем кӗнӗ. Паян каҫхине Чӑваш Енре ҫамрӑксен канашӗн виҫҫӗмӗш ларӑвӗ иртет. Халӗ вара канаш хастарӗсем секцисенче ӗҫлеҫҫӗ. Яш-кӗрӗме ӑс-хакӑл, патриотизм енчен воспитани парассине сӳтсе яваҫҫӗ. Мероприятие Чӑваш Енри ҫамрӑксен парламенчӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паян Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче Ҫамрӑксен палати ӗҫлет. Шупашкарти депутатсен пухӑвӗ ҫумӗнче Ҫамрӑксен парламенчӗ пур. Ҫакӑн йышши пӗрлешӳсем ытти муниципалитетра та йӗркеленнӗ. Нумаях пулмасть вара республикӑра Ҫамрӑксен правительстви ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра эпир 17-мӗш декабрьте пысӑк форум Чӑваш Енре хатӗрлесшӗн. Малтан ҫак форум вӑл пирӗн районсенче иртет. Каран пурте пухӑнаҫҫӗ хулара 17 декабрьте. Унта 11 площадка пулать. Кашни ҫамрӑк министр вӑл хӑйӗн площадкине курировать туса ирттерсе пырать. Унта эпир тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ыйтуне ҫӗклесессӗн, тӗрлӗ ответсем тупсассӑн, уже тӗрлӗ проектсем ун патнелле хатӗрлетпӗр. Ҫак проектсене грантсем ҫӗнсе илсе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Паян секцисенче ӗҫленӗ май тӗрлӗ регион яш-кӗрӗмӗ хӑйсем патӗнче пурнӑҫа кӗртекен программӑсемпе паллаштарӗ. Ҫамрӑксене пӑшӑрхантаракан ыйтусене тишкерӗҫ, вӗсене пӗрле татса пама тӑрӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Чӑваш Енри Рублевка сутуҫӑсен пысӑк патшалӑхӗ. Ҫапла калаҫҫӗ Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам пирки. Ҫичӗ мечетлӗ пысӑк ялта пин ытла кил. Вӑйпитти ҫынсенчен ҫурри предпринимательсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринпе Фарид Чабатов фермерпа паллашрӗ. Фарид Чабатов фермер хуҫалӑхӗ пысӑк. Ҫак ӗҫе вӑл 2003-мӗш ҫулта тытӑннӑ. Халӗ ун патӗнче 10 ҫын вӑй хурать. Фермӑра Чабатовӑн тирпейлӗ те ҫирӗп хуҫа алли тӳрех сисӗнет. Тырӑ управӗ, выльӑх пусса тирпейлемелли уйрӑм ҫуртсем пур кунта. Ку хуҫалӑхра ҫынсенчен пуҫтарнӑ выльӑха пусса тирпейлеҫҫӗ. Ӑна вакласа майланӑ хыҫҫӑн ҫынсене тавӑрса параҫҫӗ тата лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Чабатов хуҫалӑхӗнче 420 гектар ҫӗр. Кӑҫалхи ҫул питӗ тухӑҫлӑ пулнӑ. Кашни гектартан 32 центнер тыр-пул туса илнӗ. Ҫуркуннепе кӗркунне ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӗҫленине пытармасть ҫирӗп тӗллевлӗ хуҫа. Ҫитес ҫулсенче тыр-пул тата нумайрах пуласса шанать вӑл. Ҫавна май тыр-пул валли пысӑк управ тума пуҫланӑ. Тырӑ халь управсенче выртать. Ӑна Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн сутаҫҫӗ. Раҫҫейри хуласенчен тыр-пул илекеннисем хӑйсемех килеҫҫӗ. Ҫакӑ вара предпринимательсемшӗн чи ӑнӑҫлӑ мел, тесе шухӑшлать Фарид Чабатов. Фермер хуҫалӑхӗн тепӗр ҫитӗнӗвӗ – ҫулталӑкне пӗр-икӗ техника туянасси. Ҫакна кредитпа кӑна мар, хӑй вӑйӗпе те пурнӑҫлать фермер. Фарид Чабатов пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑв тӑрӑшмасан никам та аякран килсе пулӑшмасть. Ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесси вара ҫыннӑн тӳрӗ тивӗҫӗ. Унсӑр ял хуҫалӑхӗ аталанаймӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Шупашкарта кам кирпӗч хитре хума пултарнине е тутлӑ кукӑль пӗҫерме пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Республикӑра тӑваттӑмӗш хут ӗҫ профессисен чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫамрӑк поварсемпе слесарьсем, штукатурсемпе ҫӗвӗҫсем ӗҫ профессийӗсен 11 тӗсӗпе тупӑшӗҫ. Ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ пӗтӗм Раҫҫейӗпе вӑй илсе пырать. 19 регион шутӗнче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлекенсем хӑйсен кӑтартӑвӗсемпе ҫулсерен савӑнтараҫҫӗ. Регион шайӗнче ҫӗнтерекенсем республика ятне ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче те ӑнӑҫлӑ хӳтӗлеҫҫӗ. Ӑмӑртури професси тӗсӗсем те нумайланнӑ. Малтан саккӑр пулнӑ, халӗ вӗсен шучӗ 11 таран ҫитнӗ. Фестиваль программи тӗрлӗ мастер-классемпе, семинарсемпе пуянланнӑ. Пӗтӗм республикӑри 60 ытла студентпа ҫамрӑк специалист хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Рабочи профессине малалла хавхалантарса ачасене илме май туса парасси паянхи ӑмӑртусенчен те нумай килет. WorldSkills тепӗр ӗнтӗ ҫак рабочи професси шайне ҫӳле ҫӗклеме пулӑшать, мӗншӗн тесессӗн кунта эпир ачасене май туса паратпӑр хӑйсене ыттисемпе тӗнче шайӗнчи ҫитӗнӳсемпе танлаштарма. Эпир шанатпӑр ҫак тӑваттӑмӗш хут ирттернӗ ӑмӑрту чи лайӑх профессине алла илнӗ ачасене кӑтартса пама пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ професси хатӗрлес ӗҫе пахалӑхне ҫӳле ҫӗклеме май туса парать. Ӑмӑртӑвӑн жюри членӗсем шутӗнче тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем. Вӗсен тӗллевӗ хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксене кирлӗ професси суйласа илме пулӑшасси тата вӗсене вӗрентекен учрежденисен программине ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси. Студентсем вӗренсе пӗтерсен предприятине килсен вӗсем тепӗр куннех сразу ӗҫлеме пуҫламалла и производительно ӗҫлеме пуҫламалла. То есть ҫак мӗне услови производствӑна адаптироваться тӑвӑнма хӑвӑртрах тӑвӑнас тесе ну вот учебное заведение ҫак енӗпе нумайтарах ӗҫлемелле. Чемпионат ыйтӑвӗсене сӳтсе явма ирттернӗ ҫавра сӗтелте ӗҫ профессийӗн тӗнче стандарчӗпе паллаштарчӗҫ. Республика шайӗнче мала тухакансем Атӑлҫи округӗн чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл 2016 ҫулхи ака уйӑхӗнче Саранск хулинче иртет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫак уйӑхран Раҫҫейре Украинӑран килнӗ ҫынсен пурӑнмалли йӗрки улшӑнӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫулла Украинӑра пӑлханусем пуҫлансан унта пурӑнакансем Раҫҫее тарса килме пуҫланӑ. Ҫавна май пирӗн ҫӗршыв вӗсем валли вӑхӑтлӑха ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Кирлӗ документсем пулмасан та вӑхӑтлӑх пурӑнмалли йӗркене пӗрре мар тӑснӑ. Асӑннӑ вӑхӑтра Украина ҫыннисен пӗр пайӗ пурӑнакан вырӑнта регистрациленнӗ, теприсем уйрӑм ҫын патӗнче тӑрӑшмалли патент илнӗ. Анчах та палӑртнӑ йӗркене пурте пӑхӑнман. Кирлӗ документсем хатӗрлемен, ҫавӑнпа та чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑхӑтлӑх пурӑнмалли йӗркене малалла тӑсмӗҫ. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа пирӗн ҫӗршывра патент пурӑнма тата ӗҫлеме ирӗк илменнисем малашне саккуна пӑсакансем шутланаҫҫӗ. Бадминтон, сӗтелҫи теннис, дартс, армрестлинг. Хастар сусӑсем пурнӑҫри чылай йывӑрлӑха ҫӗнтерме хатӗр. Хӑйсен вӑйне туйма хавхалану илме вара вӗсене спорт пулӑшать. Пӗтӗм тӗнчери сусӑрсен кунӗ умӗн Чӑваш Енре 17-мӗш хут спорт фестивалӗ иртрӗ. Сергей Степанов ҫулталӑк каялла ларма та пултарайман. Утайми пулсан 4 ҫул хваттертен пачах тухман вӑл. Больницӑра сипленнӗ чухне ӑнсӑртран сусӑрсен «Феникс» клубӗ пирки илтнӗ. Ҫак вӑхӑтран ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Фестивале хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ спорта тӗрлӗ ҫулпа килнӗ. Анчах паян пурте пӗр сӑмахах калаҫҫӗ. Урама тухсан хамӑн юлташ ачисене яланах обязательно курап. Ик-виҫ сехет ҫуллахи вӑхӑтра вообще кунӗпе пӳрте кӗместӗн. Пӗрне куратӑн, теприне куратӑн, вӗсемпе чир пирки мантакан. Хама туятӑп малтанхи ҫакӑн пек чирлӗ пуличченхи пекех. Паян спорт керменӗсене пурне те сусӑрсемшӗн меллӗ тееймӗн. Калӑпӑр, районсенче бассейнсем иккӗмӗш хутра пулнӑран кӗме ҫук. Юлашки вӑхӑтра «Хӑтлӑ тавраш» программӑпа тӗрлӗ учрежденисене пандуссем вырнаҫтарни сусӑрсене хавхалантарма тивӗҫ. Ырӑ тӗслӗхсем вара куҫ умӗнчех. Эп нумай Канашра, нумай ҫынсене пӗлетӗп. Тухмаҫҫӗ, урама та тухмасть, килте лараҫҫӗ. Вӗсем питӗ пассивный темелле лараҫ. Хӑйсем тумасть, вӗсем сопровождающисемпе ҫӳрӗҫ. Эп урама тухсассӑн мана сопровождающисем кирлӗ мар. Хама ханатӑп, даже пантус та ҫуккӑ, пантусрах первый этажран хамах тухап тула. Дартс, сӗтелҫи теннис, ал вӑйне виҫесси фестивале 250 спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунта спорт мастерӗн ятне тивӗҫнисем те, тин ҫеҫ спортзала ҫӳреме пуҫланисем те пур. Вӗсен тӗрлӗ чир. Пӗрисен тӗрев аппарачӗ ӗҫлемест, теприсен куҫ курмасть е хӑлха илтмест. Анчах пурне те тулли пурнӑҫпа пурӑнас, сывлӑхлӑ пулас тени пӗрлештерет. Ҫын ҫине тухас пулать, калаҫас пулать. Ҫын ҫине тухмасассӑн килте вӑл хуйхӑрса ларнипе сывлӑхӗ те татах чакать. Ҫынсем вӗт-ха пӗрле курса калаҫаҫҫӗ унта, выляҫҫӗ, пӗр-пӗринпе тата паллашаҫҫӗ. Пирӗн кунта ҫав паллашса авланакан качча каякансем те пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул – чи асамлӑ уяв. Ачасем ӑна хӗлӗн пӗрремӗш кунӗсенчех чӑтӑмсӑррӑн кӗтме тата хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ. Чи малтанах Хӗл Мучи патне ҫыру ҫыраҫҫӗ. Шупашкарта Хӗл Мучи Хӗл Мучин почти конкурс пуҫланчӗ. Ачасем пурте Хӗл Мучин асамлӑ вӑйне ӗненеҫҫӗ. Вӑл ҫитес ҫулта кашнин ӗмӗтне пурнӑҫласса шанаҫҫӗ. Хӗл Мучин кӑмӑлне тивӗҫтерес тесен чи малтанах кӑҫал тунӑ ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсем пирки ҫырура паллаштармалла. Енчен те эсир хӗллехи асамҫӑ пулнӑ пулсан, мӗнле ырӑ ӗҫсем тума пултарни пирки те ҫырса кӑтартмалла. Хӗл Мучине шӑрҫаланӑ ҫырусене Шупашкарти ача-пӑча библиотекисенче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хӑварма юрать. Чи лайӑх ӗҫсен авторӗсем Шупашкар хулин пӗчӗк патша ывӑлӗ тата Шупашкар хулин пӗчӗк патша хӗрӗ ятсене тивӗҫӗҫ. Вӗсене Хӗрлӗ тӳремре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Ҫитес каникул вара Шупашкар хӗл юмахӗсен хули ятпа иртӗ. Девиза сасӑлав ирттерсе палӑртнӑ. Шупашкар хула администрацийӗ сӗннӗ слогансем хушшинче килӗшнине е суйлама, е хӑйсем шутласа кӑларма пултарнӑ. Ыйтӑма 581 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 40 проценчӗ Шупашкар хӗл юмахӗсен хули варианта кӑмӑлланӑ. Ку кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Чипер юлӑр.